Arkadaşlar, öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Sağ ol. Teröristlerin hepsi uyuşturucunun etkisindeymiş. Bu alçak saldırının arkasında Derman'ın olma ihtimali çok yüksek. Gencecik insanlardan canavar yaratıyor. Adi herif. Kendi içimizde kaosa sürüklenmemizi istiyorlar. Gençlerin yalnızca bedenlerini değil, zihinlerini de zehirliyorlar. Peki saldırı için seçilen nokta sizce de ilginç değil mi komutanım? Nasıl yani? Saldırının gerçekleştiği pasajın hemen gerisinde bir açık meydan vardı. Sivillerin daha yoğun olduğu bir alan. Onlar oraya es geçti. Hem de peşlerinde siz varken. Pasaja sıkışıp kalacaklarını bile bile. Aynen öyle komutanım. Uyuşturucunun etkisindendir belki. Hatta geçtikleri yerleri bile fark etmemişlerdir. O da olabilir. Ama Hafız çok doğru bir noktaya değinmiş de olabilir. Bu pasaj saldırısı kan dökmekten öte bir şey olabilir. Arkadaşlar tetikte olalım. Araştıralım arkadaşlar bunu. Altında ne var ne yok araştıralım. Yüzbaşı Sezer, komutanım emniyetten bir bilgi geldi. Arkadaşlar yeni bir ipucu var. Bu teröristlerin üzerinden çıkan haplarla ilgili bir bilgi bulmuş Cerenler. Bu haplar sınır dışında gece kulübü diye bir yerde satılıyormuş. Adamları takip edelim komutanım. Belki hapları ürettikleri yere götürebilirler bizi. Avcı, Keşanlı, siz gidip bir kontrol edin mekanı. İstihbarattan da destek talep edeceğim. Eylem de sizinle gelebilir. Emredersiniz. Emredersiniz. Bu satıcıyı bulup konuşturursak Ateş'in dediği gibi üretim yerini buluruz. Oradan da dermanı buluruz. Komutanım, isterseniz ben de gidebilirim. Yani beraber şey yapalım. Yok Ateş. Bu sefer böyle olsun. Emredersiniz komutanım. Arkadaşlar. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Sağ ol! Siz de sağ olun. Dağılabilirsiniz. Ateş. Emredin komutanım. Neden sen gitmedin diye haklı olarak düşünüyorsun şimdi. Estağfurullah komutanım, olur mu öyle şey? Siz öyle öngördüyseniz vardır bir bildiğiniz. Ateş gitmedi, ben istemedim. Çünkü burada kalmanı istedim. Neden komutanım? Ateş. Nazlı intihara kalkıştı. Ne? İyi mi komutanım? Nasıl durumu? İyi olacak. İyi olacak Ateş, inşallah iyi olacak. Seni göndermedim. Çünkü operasyon sırasında bu bilgi sana ulaşırsa kendini riske atabilirdin. Öyle bir şey asla olmaz komutanım. Biliyorum. Ama arkadaşların da senin kadar iyi. Biz bitimiz Ateş. En ufak riskleri göz ardı etmemek için bitimiz. Nasıl yapar onu? Nasıl yapar? O ilaç yüzünden. Verdikleri ilaç yüzünden. O uyuşturucu yüzünden. Allah'ın belaları. Allah'ın pislikleri. Ateş. Ateş. Allah'ın belaları. Ateş. Nazlı'nın şu anda sevdiklerine ihtiyacı var. Annesine ihtiyacı var. Bana ihtiyacı var. Arkadaşlarına ihtiyacı var. Ateş, Nazlı'nın sana ihtiyacı var. Tamam mı aslanım? Sen iste canım vereyim komutanım.
Hepimiz yaşayacağız. Kimse canını vermeyecek. Nazlı yaşayacak Ateş. Sen yaşayacaksın. Tamam mı aslanım? Bu günleri atlatacağız. Emredersiniz komutanım. Merhaba. Biz Nazlı Kaçmaz'ı arıyoruz. Odasını biliyor musunuz? Bugün gelen hasta mı? Evet, intihar girişiminde bulunan. Koridorun sonunda soldaki oda. Sağ olun, teşekkürler. Karabatak. Sakin ol oğlum. Müsait miydiniz? Gel Yavuz gel. Geçmiş olsun. Korkuttun bizi. Ben de korktum Yavuz abi. İyileşemeyecekmişim gibi geliyor. Nazlı, kızım. Olur mu öyle şey? İyileşeceksin tabii. O nasıl laf öyle? Bir daha sakın yapma olur mu? İsteyerek yapmadım ki. Onları yaparken sanki başka biri vardı içimde. Sen nasılsın? İyi. Ben bir doktora bakayım. Ben de geleceğim. Tamam. Konuşabilir miyiz biraz? Konuşamayız. Bahar. Bahar bekler misin bir dakika? Bahar! Bahar! Evet tabii. Var. Herkesi rahatsız et. Bizi de burada rezil et. Kusura bakmayın. Konuşmamız lazım. Konuşup bu meseleyi çözmemiz lazım. Oo, demek bunu çözeceğiz. Sen anlamadın galiba. Dur ben sana özetleyeyim. Ben perişan olayım. Sonra eline iğrenç bir çiçek al. Gel benden canım benim. Özür dilerim. Kusura bakma de. Ben de kabul edeyim. Öyle mi? Saçma sapan konuşma. Ne söylesem saçma sapan olacak zaten. Ne hissettiğinin farkındayım. Ne hissettiğimi farkında değilsin. Tamam, burada tartışmayalım. Gel, konuşalım. Nazlı. Nasıl yaptın bunu kendine? Nasıl kıydın? Bilmiyorum ki. Sanki o an bütün dünya üstüme geliyordu. Ben o çocuğu aklımdan çıkaramıyorum Ateş. Ne olur yardım et bana. Nazlı. Sen iste ben canımı vereyim sana. Yeter ki sen iste. Neden böyle oluyor ki Ateş? Ne yaptım ki ben onlara? Ne zararım dokundu? Ne günah işledim? Benim yüzümden. Ne oluyorsa hepsi benim yüzümden. Seni bırakmayacaktım. Seni yalnız bırakmayacaktım. Hepsi benim yüzümden oldu. Ya Ateş, lütfen yapma böyle. Ateş bak lütfen daha fazla üzüyorsun beni. Ne olur yapma. Hem vazgeçmeyip ne yapacaktın ki? Bizim aşkımız senin vazifenden değerli mi? Okyanusa düşmüş bir damlayız sadece.
Nazlı. Damla okyanusa düşmüşse damla damla değildir artık. Okyanustur. Bir de böyle konuşuyorsun ya. İşte o zaman bileklerimi kesesim geliyor. Sen hala anlamıyorsun beni. Ben seni suçlamıyorum. Sana kızgın değilim. Kime kızgınsın peki? Kendime kızgınım. Enayi olmama kızgınım. Bana da kızgınsın Bahar. Sana da kızgınım tabii. Ben aldatıldım. Sen bunun ne olduğunu anlayabiliyor musun? Evet. Ya kısmen. Belki işin içinde sen olmasaydın başka türlü düşünürdüm. Belki onu kendi ellerimle öldürürdüm. Öyle konuşma Bahar. Yaşadığım hayal kırıklığını anlatamam. Aldatılmışlığı anlatamam. Atlatacağız Bahar. Böyle olsun istemedim. Söylemek istedim kaç kere. İtiraf etmek istedim. Resmen ölmek istiyorum. İzin vermem ki. Sana bir şey soracağım. Sor. Benim tabuta girdiğim günle babamın öldüğü gün aynı. Kurcalama artık Bahar. Yavuz. Bir şey biliyorsan söyle. Yavuz. Hadi söyle lütfen. Ya gözlerini kaçırma bir kere benden, söyle. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ha, bu adam nasıl pislik bir adam ya? Ben nasıl bir canavarın kızıymışım? Ama sen yine bunların hepsini biliyordun tabii. Sen benim yatağıma girdin. Sen benim evime girdin. Hiç mi vicdanı sızlamadı? Anlatacağım her şey durumu daha da kötü yapacaktı. Ben seni kaybetmek istemiyorum. Artık çok geç Sarı Komutan. Bahar? Bahar iyi misin? Yavuz, ne oluyor? Zor zamanlar Güler abla. Ben artık gideyim. Sen de sakın bir daha böyle bir şeyler yapma, tamam mı? Anlamıyorsunuz ki. Onu yaparken ben değildim diyorum.
Anlıyorum Nazlı. Anlıyorum. Daralmıştım. Çok bunalmıştım. Bir de o adam gelip öyle garip garip konuşunca... O adam? Yani o gün yanıma bir adam geldi. Kurtuluşun yok dedi. Bu yolun sonu karanlık dedi. Hastalardan biri miydi? Bilmiyorum ki. Yani ilk defa o gün gördüm. Ama bakışları çok kötüydü Ateş. Sanki şeytanın kendisiyle sohbet ettim. Neye benziyordu bu adam? Uzun sarı saçları vardı. Uzun sakalları. Boyu da uzundu. Gözlüklüydü. Böyle dik dik bakıyordu bana. Güler Hanım, ben de kalkıyordum. Tamam. Ben gene geleceğim. Dikkat et kendine. Sakın korkma. Ben varken kimse sana hiçbir şey yapamaz. Tamam mı? Biliyorum. Sağ ol. Canım. Aga benim burada ne işim var ya? İçerisi sıkış tepiştir. Karanlık, gürültü. Hiç benlik değil. Biz de meraklısı değiliz Keşanlı. Vazife. İçeride gencecik insanları zehirliyorlar. O torbacıyı bulmamız lazım. Terörü bitirmek istiyorsak önce uyuşturucuyu bitirmemiz gerekiyor. Böylece aç kalacaklar. Adamlar hatırlarla silah, roket, mühimmat gidiyor aga. Sadece uyuşturucu mu bunların kaynağı? Değil tabii ki ama en büyüğü. Neyse uzatmayalım, hadi girmemiz lazım. Hadi girelim. İyi akşamlar. Hangisi sizinle? İkisi de. Kusura bakmayın, bir bayan daha lazım. Bayan diyorsun. Kadındır o. Arkadaşlarım. Olsun. Tamam ya, siz girin. Ben takılırım burada. Hayır olmaz öyle. Ben bir yolunu bulurum. Gelin siz. Sen kimsin? Ne yapıyorsun burada? Yanlış kapıdan girdim galiba dostum ya ben. Barmenlik için gelmiştim. İş görüşmesi yani. Tamam. Şimdi müdür yukarıda. Merdivenlerden çık, odaya görürsün. Eyvallah, kolay gelsin. Tipe bak ya. Tamam bırak, karışma insanlara. Yazık ya, kaç yaşında adam.
Fethi'yi görüyor musun? Fethi kim? He avcıyı diyorsun. Gelir şimdi. Çok pardon. Önemli değil. Seni daha önce hiç görmedim buralarda. İlk defa geliyorum, normal. Gelseydin hatırlardım. İltifat ediyorsunuz. O sizin güzelliğiniz. Adın ne senin? Faruk. Senin? Esma. Esma. Evet. Güzel isim. Teşekkür ederim. Oo beyimiz gelmiş. Kızlarla sohbete bile başlamış. Yakışıklı adam tabii. Bak sen beni dinle, bunun başını bağla. Bak kaptırırsın yoksa. Kaçırma bunu. Dinle beni. Hadi oradan be, ne saçmalıyorsun? Adam daha içeri girer girmez kızlar üstüne atladı ya. Görev o, görev. Film artisti gibi maşallah. Türk askeri tabii. Ya cesur olur, ya akıllı olur, ya da bunun gibi yakışıklı olur. Muhakkak bir farklılık oluyor. Bunun nesi yakışıklı ya? Sen niye aşık oldun o zaman? Boşluğuma geldi herhalde, bilmiyorum. Bir şey içer misin? Olur, içeriz. Ne içersin, ısmarlayayım? Aynısından 2 tane olsun. Güzel mekanmış. Öyledir. Sürekli geliyor musun? Biz genelde buradayız, seni de bekleriz. Daha önce gelmemekle hata etmişim. Kesinlikle. İyi akşamlar. Çok güzelsiniz. Sağ ol. Bir şeyler ısmarlayabilir miyim? İstersen ben sana bir şeyler ısmarlayayım aslanım. Dayak var, yer misin? Tamam, sakin ol. Kusura bakma Eylem Hanım. Bizim bacımıza asılacak adam anasından doğmadı. Bacı ne ya? Yengemiz yani. Canın sıkkın gibi. Nereden anladın? Unuttun galiba. Ben senin babanım. En azından artık ihtiyacım olunca yanımdasın. Sivillere üzülüyorsun değil mi? Bahar'a da üzülüyorsun. Bazen hayat üstüne geliyor. Karamsarlığa kapılıyoruz. Hiç kimseye kötülüğü olmayan masum insanları öldürüyorlar baba. Karşımıza çıkmaya cesaretleri yok. En çok içimi acıtan bu. Onların meşrebi bu.
Enseyi karartmak yok. Bazen her tarafımız düşmanla çevrili gibi hissediyorum. Senin hiç umutsuzluğa kapıldığın oldu mu? Birçok kez. Çok. Nasıl açtın? Daha zor günleri düşündüm o anlarda. Bu ülke işgal edildi Yavuz, hatırla. Daha 100 sene evvel, çok değil. Bu sokaklarda düşman askerleri dolaşıyordu. O günlerde onlarla mücadele eden insanların yiyecek bir lokma ekmekleri yoktu. Çocuklarına verecek bir damla sütleri yoktu. Yakacakları, pişirecekleri hiçbir şeyleri yoktu. Ama başardılar. Başardık. Doğru diyorsun. O zamana kıyasla şu an çok daha iyiyiz. Şükretmek lazım. Aynen. Geç de olsa hayatıma girdiğin için sağ ol baba. Ben hayatımdan hiç çıkmadım ki. Kalbim hep sen ve annen için atıyordu. Bu Derman denen adamdan haber var mı? Evet, Çolak'la konuşuyorum sık sık. Bir şeyler öğrendim. Bir sigorta şirketi var. Yarın sınır ötesindeki malum şehre gideceğim. Sen de Bahar'a git. Ve şu meseleyi düzelt. Sen nereden biliyorsun? Bir baba evladının aldığı her nefesten haberdardır. Hani bir laf var ya, en son babalar duyar, o yalan, inanma. Hele ki baba böyle efsanevi bir istihbaratçıysa. Gaza getirme beni. Bahar'ı anlamaya çalış Yavuz. Babası her ne kadar pisliğin teki olsa da çok büyük bir travma yaşıyor. Sen de yaşadın, hatırla. Şimdi onun yerinde sen de olabilirdin. Haklısın. Konuşacağım.
Böyle uzun saçlı, uzun boylu bir adammış. Hiç öyle bir hasta hatırlamıyorum. Güvenlik kameraları var değil mi burada? Evet var. Nazlı Kaçmaz'ın intihar girişiminde bulunduğu gün. O günün kayıtlarını bulabilir miyiz? Tam tarih ve saati biliyorsanız bakarız tabii ki. Biliyorum. Buyurun o zaman bu taraftan. ساعات بحس اني وصلت للنهايه مفيش امل وان الطريق مسدود خلاص ولكن لا يحتمل وان اللي فات بقى ذكريات مليانه بعيط وزعل والحاله صعبه والاقي فجاه Eylem ben çok sıkıldım ya. Eylül benim adım, Eylül. من السرور والدنيا بعد ما كانت في الخريف بقت الزهور على كل لون هي الحياه بتدور وتلف بينا عيش الحياه لو مهما تعبت فيها حلوه الحياه حلوه كل ما Ben birazdan geliyorum. عيش الحياه عيش الحياه عيش الحياه هي الحياه بتدور وتلف بينا عيش الحياه لو مهما تعبت فيها Kusura bakmıyorsun değil mi? Ne için? Kızla konuşmam gerekiyor. Buranın gediklisi bir şeyler biliyordur muhtemelen. Evet. وساعات بلاقاني Rahatsız olmadın yani. وارجع وحداني واعيش في حزن تاني Yani niye rahatsız olacağım ki? واقول احياني وافكر Ne demek niye rahatsız olacağım? Kıskanmıyor musun? Yo. والاقي فجاه تاني جاي من بعيد شويه نور وقلبي Nasıl yiyor ya? عايش في حاله من السرور والدنيا بعد Ya görev bu zaten. Hatta daha bile yakın olman lazım. Madem buranın gediklisi yani bir şey biliyor olabilir. وتلف بينا İyi madem. عيش الحياه Ben biraz daha yakın olayım. حلوه الحياه حلوه كل ما فيها عيش الحياه عيش الحياه حياه هي الحياه بتدور وتلف بينا عيش الحياه لو مهما تعبت فيها حلوه الحياه حلوه كل ما فيها عيش الحياه عيش الحياه هي الحياه Sen bunları ıslah et Allah'ım. Şu saça bak ya. Koçum, iyi misin? Biriniz baksın, arkadaşınız kötü olmuş. Şişt. Lan yardım etsenize. Moruk hep olur öyle ya. Dikkatli hisseymiş ne yapalım? Lan belki ölecek çocuk. Ne biçim insansınız siz ya? Defolun gidin lan buradan. Çık. Çık ulan. Şişt. Kardeş iyi misin? Bana bak. Alo, iyi misin? İyiyim iyi. Çok iyi. Bu senin çok iyi halin mi? Evet. Nereden aldın bunu? Hayırdır sana mı lazım? Bana da lazım. Bir yaplanmamız eksikti. Kimden aldın diyorum bunu? Çok iyi kafası vardır ha. Oğlum bizim kafa 24 saat güzel zaten. Sen kimden aldın onu söyle. Esma. İçeride Esma diye bir kız var. O dağıtıyor. Eyvallah. Önce seni bir toparlayalım. Oğlum yazık günah değil mi? Gencecik adamsın ya. Öyle sizin gibi gençleri görünce içim oturuyor yeminle vallahi billahi. Kalk hadi kalk. Kalk gel şu. Gel şunları yüzünü yıka. Dur. Geri al. Al. Bekle, dur. Başka kamera var mı? Burada yok. Bu da girişteki kamera. Burada da yüz gözükmüyor. Yüzü gözükmüyor değil. Orada kamera olduğunu biliyordu. Yüzünü saklamış. Kim peki bu adam? Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum. Başka kamera var mı? Hepsi bu kadar mı? Bir kamera daha var. Boşuna açma. Orada da bir şey göremeyeceğiz zaten. Ben bunların çıktısını alabilir miyim sana? Tabii, olur.
Sağ ol. Komutanım iyi akşamlar. Nazlı Rehabilitasyon Merkezi'nde bir adamdan bahsetmişti. O adamın robot resmini Nazlı'ya çizdirirsek iyi olur komutanım. Emredersiniz. Teknik ressam falan ben ayarlıyorum komutanım. Emredersiniz. İyi akşamlar komutanım. Tekrar sağ ol. Bir şey çıktı mı? Esma diye bir kadından bahsetti. Malı o dağıtıyormuş. Fethi'ye haber verelim. Fethi kim ya? Şaka şaka. Allah'ım ya. Aha. Seninkini paketliyor kız. Ben ikisini birden paketleyeceğim, en sonunda o olacak. Bir saniye. Ne oldu? Esma, haberin olsun. Benim sevgilim var. Benim de var. Sınırlarımız yok diyorsun. Oldu. Aşkım, Canım. hanımefendi kim? Kimse. Ateş ister öyle ya. Sen de zaten yanıyorsun. Şakacı. Tanıştırayım sizi. Esma. Esma, çok memnun oldum. Merhaba. Merhaba. Aradığımız kadın bu. Tesadüfün böylesi. Hazır mısınız? Hazırlıyoruz, bir bakayım. Sizi soruyor hazırlar mı diye. Hazır. Bitti sayılır. Hazırlar. Mallarla beraber çıkarıyorum. Acele edin. Aksilik istemiyorum ona göre. Ben bir lavaboya gidiyorum. Biz gitmeyecek sandım. Fırsat bu fırsat bir yerlere gidelim mi? Sevgilin kızmasın. Salla ya. Demin pek bir mesafeliydin. Esma. Geliyor musun gelmiyor musun? Hadi çıkalım. Kardeşim biz kaçıyoruz. Nereye birader? İşimiz var be oğlum. Ha, öyle mi? İyi. Hadi iyi eğlenceler. Sana da. Hop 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 hop, nereye gidiyorsun sen ya? Aa, gene çıktı bu. Ya Müzeyyen bir düş yakamdan ya. Ne demek Müzeyyen düş yakamdan be? Bak bir önceki seferde mesaja takmıştın kafayı. İyi ki takmışım, iyi ki yapmışım. Oh! Bak bir önceki seferde de böyle yaptın. Mesaja taktın kafayı. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Ya o değil de sen eğlen misin, Eylül müsün, Müzeyyen misin? Takılma, Hadi, takılma. Tamam. Hacı mısın, yenge misin? Karar ver ya.
Bahar. Benim Yavuz. Açmayacağını biliyorum. Dinlemeni istediğim bir şey var. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun Bahar. Beni bir düşün. Karşına geçip Bahar babam bir teröristmiş demek ne kadar zor. Bir düşün. Yakaladık. Kaçmaya kalktı. Bana ateş etti. Bunu yapmamak için elimden geleni yaptım. Ama bana başka bir çare bırakmadı. Herkes şahit. O an bir tek seni düşündüm Bahar. Ben bunu Bahar'a nasıl söylerim dedim. Yemin ederim. Bütün bu olanların ne kadar berbat olduğunu biliyorum.